Pakateo ni Selkana dot anggina si Martin. Selkana adong do poda di dok inata tuau na bodari ale anggia si Martin. Dia maua podai babua matuau asado tau mangulau na lehang. Selkana molo adong manangaha di lioko turonganmu unang dangguhon ay urang patuni ay hurang do patuni ninna tutudo yang ale dia do alana ubain do honon ninata podai tuho aning hang. Selkana dipangido inata kau sianau jadi hurang guhon mai lao mangalio tuibana ima ubaina didok poda si songoni tuau. Si Martin dang jadi atong songoni ale hang dada holan hapatunon hurang disi naolo doi huhut gawe pengmangan di pangaleonan autung suga matura mata ni rauti na bodari tu tangan inata da sit mai hilalaon na ia poda na didok ni gugui tu ita na bugaon di dingoto do pe hang. Selkana na digantai dang huingot be yang gia do na di poksikolatai di ai kamis tasalbui pak Selkana apa tu matong sobotokui ai moksai do audisi sododau moksikola pabua mapodai tu wawangia asado trau mogudi disi. Si Martin tenggan ada satabi dia hahang sotu di doko au nama ngajari diho tumogas do sianau dang patu dau nian pabua poda tu ho ai hodo da hahang pangido amido na huoloi. Selkana unang pola dok songoni dada pola sala nang angginiba pabuat poda tuiba tugedo nangi babua manggia. Si Martin polos songoni tangion mahahang molo songonon mapadok ni gugui tu hami molo di hato kopan hamuna sada unang haui hamu ulu muna bohi muna manang daging muna. Dua unang hakati hamu sisilon muna unang papiltik-piltik hamu jagi-jagi muna unang pahutuk-hutuk hamu pat muna. Tolu unang hamu sai moksiti juri unang sai mangomari pamereng muna. Obat unang jukiti hamu tak-tak ni pon muna manang te ni pinggol munang unang pina jama-jama igung manang pina hias-hias manang ginotap sisilon niba. Lima molo heheamon hamuna bain hamuma tangan muna makuhubi pamangan muna molo so tak jua hamu somokolokol manang baksi-baksi los songoni ma bain hamuna. Onom onang sai pinak meam di siu gasan niba songon sekka niba gubani unang dialiton dogo kung niba dang hapatunoni. Pitu unang hamu mogisap saleleng sotang dope daging muna ay mausao kasun do tibahui mo olo do sega gak niba baino ni olo do iba muga-muga rupa di bain. Walu unang sokinggas hamu magidi ay toktong ias daging muna al ay molo kotak daging tubu masai hokoni asai konias do baenon ni daging ni asai konias do baenon daging niba molo naingi basiba akaima poda ni gugui tu hami dinna mosaiti ho ale hahang. Selkana nadenggan mai poda ni gugui anggia jojot do hui da akadongan dakdanak uju di hatogopan di hawi patna manang uluna di jukiti iponna manang pinggolna hea do songoni hukua di da gugui ubena dia jaga poda na songoni nasotama do hape ingoton mai tutu. Si Martin bayi ma podan na didok ni gugui ale hang asa taingot mai dogot poda na ni ajau ni handenata.